Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya somazor murubbi ól beggún keén asó? Alhamdulillah, onorá dua tala tala more bála raikké, onorá bála asó buli acá gorómor. Añí yáttun añáráre 2021-22 lóti cúru goríyoré Mogé zulúm gorí aiyédde hotá iín zanai diyum onoráre. Onoráttuno zudi cé fúinto mone hoódde óitáile iínttu fúnit faribá. 2021-22 lóti cúru gorí ítara Rohingyaye noniyóre ei goijjé, sé goijjé, endila hoói hoói kessúre loizai baijjé mari féler, kessúr suk nela féler, kessúr át báñgi féler, kessúr théng báñgi féler, ar kessúre sáza dedde háñt dinolla hoiyóre meçi kuríyoré, meçi gañtor bútor gólai di, uottú tozza zafai di, éçe uottú meçi diyóre endila gorí háñt din fonaijjé, háñt dinor bútore niyác tiyác nofaiyóre mori gelgói. Ar zudi cín amare Allaye basara dói táile ítare túli mari dóri lula gorí honó ekkánot félaiyóre eén gorí gorí aiyér. Mogor yar age goijjé iín honó tula noforé, kiyá iín duniyaiye zane, beggúne zane. Yá ehón hoóidde thaim íba dóri aij foijjonto gorédde iín kessú kessú maincé zani faijjé. Beggúne zanilé yó zainné de ítara éçe eddók hotá zani faijjé ar kessú hotá zani nofaré. Endila asé. Tui yíanolla añí zeddúr zani eddúr onorá zanai diyum. Te ítara zibá noniyóre fottóm loráir step loiyé, añárar Busidongor ziín noniyóre Rohingyar fara asé, Rohingyar fara loiyóre bazaiyóre ziín loráir step loiyé, iínor nadi ítara fottóm ulafe hoóde zaga yíanottún uggúa foil fottóm step loil. Loil de íba óilde ziyán ulafer fuddá hottún Saijjang hoiyóre hodin zaga asé. Zaga ínottú step loiyé de íbar nade zibá yar fuddá hottú uggúa Ngangata hoiyóre theróm asé, theróm íba maribálla. Te theróm íba maribálla ítara cúndor goríyoré dinot góliyóre embuc tembuc loi beci goillé de no. Ítara yáto ba dui sair 10 20 zon, 30, beci óile 30 zon eddúr aní gorí goillé. Góliyóre ítara raitor 12ta iye gorí maramari cúru goijjé, cúru goijjé, ítara juab diyé. Ítara juab diyar nade ítara lussán óiye. Toi ítara hás gorí raijja hona 30 zone hona theróm íba mari faribó, loi faribó hoi giyé de no. Mane ítara entú kessú maillé, entú ítara urussúl maillé, ziín noniyóre ulafe endila, ennattú Sindongor úzur fara ekkán asé, Kunar fara buli, hé Kunar fara, arekkán Fetu fara, Fetu fara yían. Endila mura bútor kessú gór bari manúic zon asé, iín lussán óibolla hoi maramari goittó giyé de. Te ítarar maramari íbar nade tará ki ói giyé? Cúm hái giyé, tará nai ói no fare. Rohingyaye kessú no, yíanolla taráttu ehón beci ocánti ói giyé, oboddac ói giyé. Yíanttú rait uggúanik baade gorí ítara fumiliré kule farai maramari goijjé. Maramari goijjé de no, fumilir fulot no, uggúa nesenai themma asé. Themma íba loiyóre goijjé de maramari. Maramari goijjé de íbar nade ítara themmar fulu zuzettún maijjé, fuluttún ítara zeikka mare rikka maijjé monton, emattó Rohingya mara cúru. Rohingya 14 zon moijjé. 14 zon moriyóre 31 zon dheñr óiye.